Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang. Supa oleng naa karibu na enkaigil olaing'urani le Maasai Channel. Ore ena naa Maasai Channel enkireshoni ino ninyor naa aitinyiku naa aitataanu te kuna saai kake aitadamu sii ajo kitusujaki iyiook toonkoitoi pookin e kijamii te Facebook, te TikTok ake tenebo sii o YouTube. Taasa entoki najo ilashumba subscribe amu inakata itumoki ataa oltung'ani ledukuya otum irkiliku lang enkata pookin nikipik atua Maasai Channel. Neeku sosiono tusujaki iyiook toonkoitoi pookin. Karibu, kaaji James Ole Muje naata te kurum enkamera ormagilani Ezekiel Ole Nairowua. Kiata tenewueji obo iltung'anak oojo ilashumba director. Kipuo aning ajo kang'ae ninye naa kanyoo pee eeta ina arna najo director. Karibu oleng. Entawuo supa oleng. Supa oleng. Kaja kijito enkarn? Aji toonkar James Oloiboni nara ololi lembukoi. Kamaa James Oloiboni labda koltung'ani oikununo aja? Amu midipa ake iyiook enijoki iyiook James amu kumok loo James naa kumok loo Oloiboni. Labda indim atoliki iyiook enkatini ino tendorrop ajo kang'ae James Oloiboni lenkang' embukoi. Ore James nara olenkang' olembukoi. Ore torgilata naa olaltar Esero. Naa natubulua te Matale, naisoma teine, ore paisoma te Matale, naidip sukuul, nalo Kenya isiaitin oonkaik. Kama oshi itii inakop e Kenya labda kakwa siaitin duo oshi igira iyie aas anaa huwa unajishughulisha na kitu gani? Ore nanu naidim atejo keon nasula. Kake aishughulika duo toombaa kumok oleng naidim atejo tendorrop business management. I manage business. Ajo duo naaji tendorrop oleng imbaa naaji enaa siaitin e biashara oldukai aikunaki nejia. Kama itii idia kop e Kenya, yiolo ajo kumok ilewa lormaasai otii isiaitin tenkop e Kenya. Labda kama iyie pinteru alo olosho le Kenya eton eitu itum business anaa biashara niasita tena rishata, kaa siai apa itang'asa aiteru aas tina kata? Ataasa esiai oonkaik. Aas ena toki nikijo duo iyiook irmaasai ormujengo. Yaani aboitare ifundii, nikishet inkajijik, naa ina esiai nanu naiterua. Naas ina siai, naas esiai nagol oleng. Esiai natadua ajo tenias taatoi kegol. Naa esiai naa ening'or ninye naaji oltung'ani nemetii dupoto. Amu ore nena pisai naa ketiu enaa osiwuo. Yaani itum ake kake mikiretoki. Nadol ajo ore embae naidim ataretoki tenaitobir business naimanage esidai entoki naayaki yaani paatumoki aikiri mahitaji ai. Yes. Kaji ikununo enkop? Kaji ikununo ina kop? Yiolo ajo ore ilo osho naa mme olosho linyi kwa maana mira naa iyie olilo osho tayiolo ena kop e Kisonga naa Tanzania tina kutuk. Kaji ikununo duo enkop orkuak lenkop enaa pinteru alo mpaka ena rishata? Mee torrono enkop tening'or kake ore nkiasin naasitae mikintiship duo naaji oltung'ani laa keewuo kake ebaiki nitishipita ilotii. Kake ore tenkaraki eeta embae niyieu enaa entoki niyieu naa indim ake atotonie eyia nejia. Kakwa golikinot oshi igirara atumore enaa ilewa lormaasai lele osho le Tanzania otii Kenya, isulaki lekwa otii ntaoni sapukin nijo naa Nairobi okulie ake, labda hoo tenaa ketii isiaitin amu kidolta irkumok oopuo isiaitin neshukunye neyau nkishu ang neponu aibelekeny irmareita lenye, kidolta sii irkumok oopuo isiaitin niminaa irkulie aiminaki ina kop neponu baadaye mekure eeta onyo arashu nepuo atumore imbaa naagol neeku kitokini aapuo aing'oru aalitu ayau ang. Kamaa iyie enaa obo loltung'anak otobiko tina kop, labda kakwa golikinot oshi egira atumore ilewa lormaasai oopuoito nena kuapi? Etii ingolikinot nikigira atumore kumok oleng kake maidim aipoto pookin kake aipot inkuti. Etii engoloto nabo, eetae olee oipang'a tiang' eeta enaipang'ie, netii olee laa keshomo ake amu epuoitoi. Aa nche piinepu taata nche ore ilo tung'ani oimina naa kenterit ake natohoroyie amu meeta duo enaawa tiang'. Kake ore looshomoita eeta ntokitin naawaita naa keeta olirrinyore oyau ang' amu keeta naa entoki naipang'ie piipang' tiang'. Neeku netii enkae changamoto kipuoito nikipuo aimin amu mikimpot ninye kwanza ore entoki duo maitau ninye mfano oltung'anak otii shoo kwanza eton itu kipuo ntaoni. Ilo oltung'ani nilo aibelekeny enkarna enkang' inyi. Ore piijing inewueji shoo nikirushai. Kitu cha kwanza miata entoki naitodolu ajo ele oshi ing'ua, ishomo ake. Ore peekipuo ntaoni neetae ilewa oohomoita nepuo aaku ninche ketiu enaa inot lina kop. Ore irkuaki oositae. Nees. Amu ebaiki naaji netii naitaunye mfano entoki naji mokoka. Nejo olee pookin piidim atorripisho tenanya ormokoka. Kake ore duo olee oota enaipang'unye tiang' naa mees intokitin naijo nena. Kanyoo ena naji mokoka te faida orkumok lemeyiolo? Ore mokoka nekiyiolo duo yiok ajo ekijo ormiraa. Amu eetae taa ormiraa neetae mokoka. Aa ntokitin are nena tofauti. Ore mokoka naa enoshi mbenek yani ekijo duo te Kiswahili matawi. Ore ormiraa naa ntokitin taata naa kekinyuni nena beneni enye. Nkopit. Nena kopit. Yani nkaitubulu duo nena tokitin nekinyuni nkopit aanya. Ore peenya ele tung'ani ena toki niminie inaduo damunot oontokitin ng'ole naipang'unye tiang'. Niminie ore piiminie damunot oonaduo tokitin naayau enaduo toki naipang'ie tiang' naa ilo tung'ani olo aiminaa. Yes. Kitemerisho enaa kaikununo duo kuna tokitin eninya? Enajoito nanu anya metaa mayiolo enaa kitemerisho. Metaa itu aikata duo inkoji aonyu peno? Itu aonyu. Kake adolta nayiolo. Amu kaata naa entoki naipang'ie tiang' metaa maidim duo naaji ataasa nkuti tokitin naijo nena. Amu kayiolo ajo kai aloito naa kanyoo ashomo aing'oru paashom ele osho. Eimaka naaji ajo ore sana sana ilewa oopuo shoo nebaiki neme iloopuo shoo ake tenena kuapi naa tenebaya inakop nibelekeny inkarn metaa melimu oltung'ani duo inkarn enyenak naasipa arashu alimu enkang' enye. Ijo pasa nai kanyoo changamoto enaa kanyoo enyamali pee tenepuo iltung'anak lenkop ang' inkuapi nibelekeny inkarn ijo meyieu nipoti toonkarn enye. Kanyoo sa piisudoo iltung'anak inkarn? Aidim nanu atejo tenanu taa metii taa Biblia nemetii ai. Kejo ele tung'ani peyie kitu cha kwanza metumi peyie mesujuni adol enaasita. Eniare kejo ele tung'ani peyie etumoki ore ena toki nang'amu netumoki aitumiai tenkoitoi nayieu ninye. Yes. Wow, tenebo ongolikinot ninotore enaa lewa layiok lormaasai otii nena kuapi kake ebaiki sii netii dupoto nchere faida labda kanyoo indim atolimu enaa dupoto nigira atum tenena kuapi? Ore dupoto nikigira atum tenena kuapi ketii taa nkishu. Duo tenajo tormaasai nkishu amu ninche naa ninche eyiolo irmaasai duo nkishu oleng. Ketii nkishu kake toltung'ani oyiolo atatalu. Ebaiki taa nelo likae nelo kake meeta duo enaduo toki naawa telukunya. Nelo naaji matejo mfano nejing esiai ore inaduo pisai naatum neimie enkoitoi nemeishiakinore. Neeku aidim duo naaji nanu atejo tenanu taa makewon ketii amu kanoto nanu. Naa ore oshi entoki nijo ketii enitodua weninoto. Yes. Kama tofauti oosiaitin inonok e biashara, kanyoo oshi enkae labda niasita? Ore oshi nanu kaasita maata oshi nanu esiai amu ejo oshi irmaasai duo meoshoki entawuo enkomom. Neeku meeta esiai naosh enkomom ajo maas. Neeku kelelek taa duo kidolta nanu tenewueji kake tenikinepu isiaitin naasita minteki. Kama itii inakop e Kenya, kakwa irkuaki lidolta ajo ore kulo kuaki naa torrok naa ninche oogira ayau tesapuko enkiminata orkumok oopoito inakop e Kenya? Ore naaji nanu embae naidim atejo orkuak torrono litu nanu aitiship. Aidim taa atejo enaa nanu amu katadua naa nanu. Kwanza ore entoki ya kwanza duo naaji nagira aiminie irkumok keng'as oltung'ani ailepu nitaaku nichanuke. Neeku midol enaa ormaasani. Toliki irmaasai ena toki naji ichanuke ajo kanyoo. Ore ichanuke yani iteng'ena itayiolo duo itiu duo enaa iyie otayiolo ena toki oleng. Matejo duo enkitakuuk aitakuni iyiolo pooki toki. Kuk. Aitakuk duo metaa itodolu ajo iyie oyiolo ena toki pooki. Neeku enoshi naijo inye ake oyiolo loyiolo lai. Metaa ina toki oshi nagira aiminie iltung'anak kumok tiatua naaji nejing imujii nimin irkumok neeku meyieu neji irmaasai lenye. Naa etii oshi entoki nabo naikuasa nanu naa kaiba taa pii. Ena naa yani eetae enkiti lugha naitumiai aajo Masai ni Masai. Nemeyieu irkumok nira ake ormaasani. Paa etii inko piimbaa orkuak linyi. Neeku etii nkulie tokitin naa kepuo iltung'anak aas nemeyieu nipotieki. Nitumia iltung'anak naaji orkuak ojo Masai na ng'ombe naa entoki nabo. Yani neya yiok enaa nkishu. Neeku ayieu duo nanu najoki ilewa oing'orita yiok naaji te Masai Channel emintokiti aaya ate amu tenekiji entoki nimiyia meeta ake enitei. Kake tenekiji nirikie niaku. Kebaa naboisho. Yiolo ajo ata enake etii ingolikinot, ata enake etii irkumok oiminita, labda netii lemiminita oogira ashukunye inkang'itie, kake irara kumok itii tilo osho. Irara kumok itii tiatua nena mujii niasitata isiaitin napaasha. Eeta oshi naboisho. Ata enkata nashomo Mombasa nainepu ilewa kumok lormaasai, isulaki lidialo e Manyara okulie wuejitin ake. Keeta apa lelo lewa naboisho. Naa tenees obo lenye makosa nadol pooki ajo esulare, naa kibung'i neeri toonkeek, neoshokini ormushango aichangaki impisai enye toombenia, neerari meshomo ang' nemigili adol, nemeyieu nitokini adol etushukunye. Kamaa tentae otii ena shumata e Nairobi okulie kuapi, kebaa naboisho tiatua ntae tekulo lenkop ang' oopoito ilo osho? Sapuk naboisho negira lewa anyok toonkoitoi pookin, kake etii embaye nabo nagira ayau shida. Eetae enkiti lugha naitumiari tene naji sipangwi, yaani neeku enejokini oltung'ani tapala ena toki nejo sipangwingwi, Arashu kijo mintoki asujaki maisha ai. Mikintoki asujaki. Entoki najo Wakenya sipangwingwi. Sipangwingwi, yaani enejo ilo tung'ani mikimpanga, nchoki mahomo enena enaa enayieu. Neeku taa ina toki iltung'anak aikosesha amani ore iladuo oota naboishu neeku mekure eeta enaduo naboishu amu kegira naa ele tung'ani airo lugha nemeishiakinore nai. Yes. Iyatata erikore labda ebaiki niatata naboisho, kake itotoni akata labda nijojo maitobira erikore narik iyiok enaa ilewa oing'ua enkae kop, labda iyatata erikore nagira aitasheki intae tenena kuapi? Etii erikore nikitegelutua, kiatata ninche ilaiguanak, kake etii irkumok lemeyaita duo enaa erikore nikitegelutua pee erikoo iyiok. Yaani kake eketooro iltung'anak tiatua. Yaani eetae iltung'anak oing'ua Ketumbeine, neetae iloing'ua Matale, neetae amu kijo duo enkare naibor, neetae iloing'ua enkare naibor, nedung'udung' iltung'anak aihome. Neeku ore iltung'anak laa Ketumbeine ing'ua neeta olarikoni lenye. Neeta olarikoni. Ore ile nkare naibor neeta olarikoni. Neeta olarikoni lenye. Kake meyaita iladuo tung'anak enaa nyoo. Megira duo aata enkiroshi. Neyau oshi entoki nabo, meetu kulo tung'anak aaku mekure esujakita duo imbaa enaa peeku, etaa nche nigusai oltung'ani aar nepiki inkeek, naa badala duo nalo ninye peelo aikiria ajo kanyoo ng'ole etaasa, nelo mashtaka. Neeku ina toki nagira ayau iltung'anak metaa mekure ikaja, egira asujaki irkulikae. Neeku ina taa piidol ore oltung'ani oimina naa enkang enye ake naponu aja asuj. Yes. Kanyoo ijo pasa yie kanyoo naasa naa kanyoo idim aishauri irkumok leking'orita te Masai Channel, isulaki lelo otii isiaitin lormaasai loiminita, kake tenebo sii olelo lemiminita, ebaiki naing'orita irkumok te Masai Channel, nebaiki naing'orita toonkoitoi naara kumok, arashu kipuo toi ninye ake aatumore tenishuko amu labda naa inakop itii aasie isiaitin. Kanyoo idim aishauri iyie enaa obo lormaasai otii nena kuapi nitadua mbaa kumok esulare naagira ilayiok lormaasai aimaa, nitadua nkumok sidan naagira aimaa, nitodua sii eneba embatata torkumok, nitadua eneba dupoto torkumok. Kamaa iyie enaa oltung'ani otadua nena baa pookin telelo tung'anak, kanyoo idim aishauri enaa atuutaki te Masai Channel? Aidim atiaki kulo lewa embaye nabo. Kwanza kimbung' enapa naboisho ake nikiata. Ore eniare, matodol toi duo pee kishukunye aaponu inkang'itie amu enkang' naata kulo oiting'. Ore sii enkae, eetae ilewa oosita isiaitin. Eesisho oltung'ani enaa orkanchaoi nenya enaa oriri. Ainyoo agira ajo? Ngila siyie keesisho? Keesisho enaa orkanchaoi nenya enaa oriri. Aa ore oriri kenya enkaji neuroo. Olasai matejo tenkae kutuk. Yaani ore tenkutuk duo nikijo olasai. Ore orkanchaoi naa keuroo olchani sapuk nebaiki olasai anya. Metaa etii ilewa oosita isiaitin naagol nemedolta dupoto enaduo siaitin. Neeku ninye naaji nanu aidim atiaki ilewa tushuku indamunot. Yaani piitum management oondamunot inonok. Atejo naaji entoki naji intaalana. Piitum oltung'ani likijoki intaalana tene nishukunye indamunot. Yes. Ashe oleng olaing'urani olainining'oni le Masai Channel, ore ilo naa ninye James Oloiboni lenkang' olembukoi, olayioni warrikoi loltaata sero, mekure eeta kumok naponaa mainepunoto tenkae kata. Atejo kitu James Olemuje, naata te kurum enkamera Ezekiel Ole Nairowua. Masai Channel tenebo mateshet olosho lang.